Regional Institute of Medical Sciences RIMS Imphal gi hojik leiriba authority singi makhada institute asi chalaiduna leirabadi RIMS asi All India Institute of Medical Sciences AIMS ki thakta pukhatpa ngamgani haiba thazade haina socio political commentator Chongtham Bizoina phongdorakle Lamphel khunau da leiba Chongtham Bizoi gi mayum da pangthokhiba pawgi mifam amada Bizoina makha taraduna Manipur gi MP Dr. Angomcha Bimolna RIMS asi AIMS ki thakta pukhat pinaba parliament ta pukhat ki bawa fam adudi thagatli adubo RIMS asi AIMS ki thakta pukhat pa yanaba lisingani ga taret tage matam adugi chief minister o ibobina RIMS ki area pak thok chaw thok tuna hotna rakhibane adubu RIMS ki makok thongba authority singna corruption tawba amasung recruitment tawbada kanglon kai bi thabak tawba kaya sina ngasishu RIMS asi chawkhat bangamdana leiri RIMS ki sanction post asi lishing amaga chamapan kuntra ka tarukne hauzik fawba post chatra thena thabak lawba ngamdana leiri mamang da tongan ba post kaya launa ba tawkhiba recruitment gi process su kanglon chumna ma tapang thok tabana court case laiduna thabak amata haidok pangamdana leiri haike loinana RIMS ki hauzik chief account officer oidiba mioi asishu backdoor da thabak changbani haina Maral Sibagaloina Chief Account Officer Amo Oibagi qualification Sudaba Mishak Amasuni Haidi. Chief Account Officer Oige Haidabadi Yamdrabada BCom Natraga MCom Oigadabani Adubo Haidiba Mioi Asidi Physics ki background Laiba Aduga Ignauda Finance Kamari Lainaba Management Program ki course Ama Loidaga Tabak Changbani Haidi. Loinana Haidiba Kanglon Sudana Chief Account Officer Oidiba Mioi Asibo RIMS ki Director na Kankhatuna Thambagi Maram Karigino Haina Hangladuna RIMS ki director su corrupt practice tawbada yauram gani haibagi chingnaba lei haina phongdorakli Makoina engage the river security staff MSS harise masida khoi yam chawa scam ma khal khoi na hoje phangeba makoi role da mi chani nifu dagina changa bhau enroll taweba aduga khoi na makoi duty roster numit kaya ne gi sum check tawduna yengba matam di mi 170 digi henas season deba mi 170 digi hena season deba have art di ghost employee maming dang halta leiba thangai seng di leitaba sigumba 80 muk yaure akhoi thagi lakh 33 muk se akhoi paisa ne si mangeba masigi se na kupna paulo da mi mari yene he ani madi kanano khange atopa ani sidi mari lenaba authority thigatna ba ai wakalane